Sorgo Alo Buddho Viharo pottomot jidukkun Bhogoban Samma Sambuddho otit oi jeyondoi, aro jidukkun ebak, sei Bhogoban Buddho gunore mui bondona gorong. Se poredi tarar desito dhormore mui bondona gorong. Jidukko mohan bhikkhu songho otit oi jeyondoi Buddho sasonor mongolotte, aro jidukko mohan tyagi bhikkhu songho ebak, ibudo jara mo dene bange bocche, bekkun bek bhikkhu songho gunore mui sosroddhai bondona gorong. Se poredi ecche 21 tarik March 2026, 2569 Buddho bojorot Sorgo Alo Buddho Viharot ecche je amaro bera nagi, sei loge sigon ekko Buddho pujo suddenly ayojon gorana. Ibot jidukkun dayok dayika ecchon, bekkuno sidu mor moitri porano ribengottun mor tomar proti sadhubad. Amar tomar bekkunor mongol ok, joy ok, santi ok. Ihohal porohal sugonei tomar amar bekkunor nirban labor hetu ok. Ei mongol kamona loi hoyekkan hoda arambo gorongor. Accha, ja hok. Ecche idu Bagan Parat ejana o. Te mui ADFM-ot ecchong, se hoite se poredi mor abuso bhantegun toma bihar oddokko, se poredi amar Bodhi Dorson je tara Bagan Parat ecchon ba thandi, seni otte otte amar ekkan hojpana bondhutto guri utte. Te okto okto lak pabi oi, te mor abuso hojpeye gurobei Bodhi Dorson te prai molloi contact guri do, bere dogoi. Dejottun huttun huttun bhante soromon ejon. Ama sidu loi bere dogoi, beran seran, ei dhoronor ekkan hojpana elo ai amar. Te do mo idu je hoyekbar jeye. Te mui olunge dukke mane, dukke manuj, mui ekka ham bej guri pang gudigi. Jokke pai noyo tangorong, mistiri loi lora lori gotte. Te seni otte te hoito mui tangoille hoito te ekka no tangore, ba besibak mui no tangorong. Seni otte te ene ole ei bere balli program an balukko olo hoda batta ama. Te seni otte te noi, ekkitte mile, ekkitte no mile, ibot ibot one oye pocchona. Te gelle barot hoda batta one hobor pa oyede. Te bile hi Boro Pansuri jar sidu. Ar ja hok ai, sidiyo je poran bola mongolotte thebo oi jatte. Te babitte uma 2-3 bojoro program amar de hijo noi. Beran seran gorana. Teyo olode ta hame te okto okto indi undi do motorot tai, muiyo dor motorot hamot thang. Seni otte te mui sokkene sidu andar mane iye ageredi jeyong sajegoto. Te hoda batta olo te bile idu ecche aro hoyek dinotte hi ekka hame. Na bhante mui ek di din bacchede dung na edakkot bere beri se hoda hoye. Te mui honge, "A tuiyo jokke Boro Pansuri jalloi age dage payo no jebo ar tore. A mone hole sale thak hoyekko din, muiyo ekka lungongi, berebongi," dokke gurinei ekkan. Te ei dhoronor amar moddhe je ekkan hojpana, iben ekkan hub mane gom, mane gomor sinno, gomor lokkon ai. Manuj hojje baja aji, bodnam gura guri, udon bojon nei, sojja sojji guri dele omongol de, osanti de, odhormo de seni. Egottore thana, hojpabi guri moitri loi thana, ibeni olode Buddhor sikke. Bhogoban Buddho sukho buddhanang uppado hoi. Bhogoban Buddho utponno ona mane olode pittimit sukke. Hono ekkan Buddho utponno one omongol obo, poran bolar hoy hoti obo, enyer hono ekkan majara nei di. Buddho utponno mane olode mongol, Buddho utponno mane olode gom, santi, sugotte oi. Ei Buddho utponno ona bile pittimit jormana matteyoi santi ar suk. Sot hono sondeho nei je sugor bara hono ekkan duk obo, ogoton godibo, durgoton godibo, Buddho utponno onei, seni hono ekkan majara nei. Sukho buddhanang uppado, Buddho utponno ona mane punyo phol, santi songsarotte. Sukho saddhamma desana, o, dhormo desona sunibana Buddho utponno onar porediyo. Onekke Buddho utponno oye, Oneke dhormo desona ami suni noi, sadhamma desona. Ei Buddho utponno oye Jambudibot. Buddho sikke desona hoto eje song sole. Arabo sindi, Western-o sindi dine rede maramari gotton de, bom bela beli, ei se ba hodokkani jaga iyot thaide. Hi? Buddho utponno ona santi, hintu se Buddho dorson do bege no pan. Hi? Omohodo punyo, ago jonomor dano parami punyo bol thele, sei Buddhoi degedi jeye nirbano pottan, sodhormo desona sunibar. Sukha sanghassa samaggi, bhante sromonun, bhikkhu sromonun, hoda dora docche guri thana, udon bojon guri thana, beran seran guri thana, meye doye hoda battai contact guri, alulo durulo guri thana. Iben ekkan omohodo santi, omohodo sukke bili. Ittun para suk ar onyo iye nei oi. Senotte songho Bhogoban Buddho sikke juronot jettoman age palon gurinei guri, hoda batta jokke ja sil te, ja dhormo te palinei pali, milemisi beran seran guri thebak. O sukha sanghassa samaggi, dayogoro mon huji oi, edokke bhikkhu songho dinei de dayogor aro sroddha jage, bhokti jage. Hodo somoy songhor moddhe jokke udon bojon no tebo, hoda hotte no milibo. Amonor do duk sristi oi, pap sristi oi, omongol sristi oyo oi, osanti sristi oyo oi. Se loge loge dayokkun bejara bipodot poronde aro onek somoyot. Haron dayok olokke tara innocent dayok hoto agonde. Tara olokke seni no san seni. Tara do bhante dele, sromon dele, siloban bhikkhu sromon dele, pujo goriye, dan goriye, dhormo goriye. Ecche more ekko hoj paide manuj, toma Bodhi dorsonore ekko hoj paide manuj, ba biharot tokkubare ekko tino jonore hoj paide manuj. Bekkunore tumi adore sroddha goro. Ei tinno bhante ami jodi egottore no thinei, tare tare jodi ekka sojja sojji, beran seran nei, mada bulo nei guri dile, tomaro monanot kengi ekkan huduk kada gore je. Haron moreyo hoj pode tumi sroddha gorode, more pele no paro. Toma hiyong gurubo pele no paro, tumi sroddha goro, pujo goro. Bodhi dorsonore pele no paro, ba omok somokore bhante onore tumi pele no paro. Dan dhormo pujo goro. Hintu tumi eto bhokti sroddha gorode se moddhe, se bhanteun je egottore hana tana noi. Madan, adon, ajon madan nei. Tomar moddhe hottoman ekkan dukko jage se. Nijo toma paleye, tuleye posabagun. Jokkene nahi tumi eto nijor jinghanir hojpana bekkani dukko hosto sojjo gurinei hojpana dinei posabanore palon ador goro. Se posabai jokke udon bojon no tebak. Se posabai jokke na tagol lori lora lori guribak, hojje bajibak, ekkore joraba nobak. Ekko bap mai honodin suge thei no pare. Buddho sasonor dayok kecche guri Triratnore seba guri dayok de. Bhante unore ekkore nijo posaba dokke doye ador goronde, meye doye goronde. Jodio bhante ijebe guru thagur, Buddho siccho ijebe tara dhormo desona sunon, sroddhai dan dhormo goron. Hojpanan thik nijor posaba jiyani abode bibode meye doye, suge duge ringi sajai. Sedokke ekkan hojpana ejede. Dayokkun gecche jodi Buddho dhormo songhore poranot jaga dede oi, sroddha gorede oi, sot bhabona ador jinissen jodi iye gocchede oi, ekkore nijor guru thagur ijebe se ekkan jaga, te ekko Buddho bhikkhu ijebe, te ekko dhormo guru ijebe se ekkan jaga, hintu hojpana meye doye ijebe je nijo po dokke ador goronde. Bhogoban Buddho amologot Migara Mata Visakha. Buddho amologot hajar hajar dayok elak, Buddhore seba goriye, dan dhormo goriye, pujo goriye, sroddha goriye. Se moddhe moha dayok olode Onatho Pindik. Thik sedokke gurinei Buddho amolot onek upasika elak, jigune poranan goji habe paribak, doi habe paribak Bhogoban Samma Sambuddhotte, dhormo songhotte, eto sroddhalu, eto sroddha guri. Ekkore devoted igune. Jare ye mon poran Buddho dhormo songho sidu bekkan dedicate gocche, sil dhormo pali, ei dhoronor mile elakke. Se hajar lokko dayikar moddhe olode Visakha olode begottun ogro odhikar peyede. Senotte mohadayok ijebe olode Onatho Pindik, mohadayika ijebe olode, mane moha upasika ijebe olode Visakha ogro upadhi peyede. Hajar lokko koti dayikar moddhe, seba sebikar moddhe, upasikar moddhe, sorbo prodhan ogro odhikar peyede olode moha upasika jaga peyede olode Visakha. Sei Visakha Bhante sromonunor proti eto sroddha, Buddho dhormor songhor proti. Buddhore seba goriye, Buddho dhormoan paleye, Buddhor sikkegan procharotte joto dan dhormo seba dorkar oi, bekkani poripunno guri diye joto sombhob saddo age olode Visakha. Ar Buddhor sikkegan do hono gai Bhogoban Buddho prochar no gore. Sei loge hodo tar sango bango dayo iye, mane bhikkhu sromon, ogro srabok, mohasrabok agon. Iguneyo big role play gocchon, dangor dangor role play gocchon Buddho sason procharotte. Ei songho sidu olode jaro ye bhikkhu songho sebatte, dan dhormotte, iyette hi dorkar oye bekkani dan guri. Sei Visakha tara hono ek jonome ei odhikar, ei de oggo upadhi edokke lab no goron. Eto somriddhisali, eto tenga poije business guriyo ume, eto mane igunor jonodonor proti khomotasali ei dhoronor elakke. Ini pebar agediyo tara onek Buddho amologot tara parami poripunno gocchon. Je ek somoyot mui emon ekko Buddho somoyot jormedungoi, jidu mohadayika ijebe ogro upadhi mui pedungoi, eta dagga pedungoi, edokke guri bormok. Tenga poijer obab obijog no dedo. Hajar lokkho koti Buddho soho soho bhikkhu songhore seba goranar poreyo nei, naganakke oye no hulotte de, se dhoronor ekkan jinis feel no guri dak tara. Buddhore, dhormore, songhore, Buddho sasonor procharotte joto dan dhormo seba obo bekkani mui guri pattung, tenga poije tobuyo mor uno no odo. Ei dhoronor bor makkonne tara. Ei Gautam Buddho amologot sei mono aja poripunno oyede Visakha, mohadayika ijebe ogro upadhi peye. Ei mohadayika ijebe ogro upadhi peye se Visakha bhikkhu sromon do sokkeyo hono bile 100-e 100 bekkun silo banelak, senne noi. Jeda Buddho Samma Sambuddho jonme lagi baji thele ye olode bek bhikkhugun je bekkun hono sadhu no. Nahi dayokkun ole bekkun 100-e 100 bile sadhu obak, dani obak, dharmik obak, siyen o noi. Sokke dinor moddheyo hoto kisu bhikkhu songho bhule bedome jana ojana hoto kisu sigon sagon oporad guri thele, sei oporattani Visakha hanot pole, te dele, ta soge dele, te sa dogane dogane, gaonot jeinei jei, bazarot, ba hudu hudu social media-t, sokke do social media no theleyo ai. Edokke gurinei guri sini sombonde te criticize no gore Visakha. Borong direct Buddho Dhormo Songhor mul goragan olode Gautam Samma Sambuddho. Buddho idu appointment ba inenye somoy ekko sene se lone loi Buddhore hobor bhante. Edokke edokke hoi ekko bhante jodi hono bhule bedome jodi boro ekkan oporad jodi guri thoyon de oi, apotti jodi guri thoyon de oi, jenor dara dayogor jodi sroddha ei dhoronor homette oi, tara hi gori, te hi gotto? Bile bhante iye Buddhore hodogi bile, "Prabhu, edokke edokke ekkan ghotona oye, omuk somuk ekko bhante ei dhoronor noboboyosi bhante, enne ekkan ham gurinei guri dayogor ei dhoronor ekkan somalochona gotton ba sroddha mane porihani or," edokke guri Buddhore hodogi. Ibenor bisoy hono ekkan daru age nahi, upai age nahi? Samma Sambuddho to idu mui janilungi, ei hodagan gurinei Visakhai hodon. Toma pobo tumi goda jinghani poranan dinedi, hojpana dinedi tumi ador goro. Toma po saba po jokke nuo nuo ekka ekko deng paji bhule bedome guribogoi. Se deng gocche de sen do tumi maigodi social media-t umore no hoba edokke gurinei. Haron toma po de sibe bujenei na gocche puranye hoya hono bujenei se sare tara nakke guriba tumi. Haron tomar abon pode do. Songsar padi jai song, maik padi jai song, dul pidi pidi tumi hono din no hobagoi. Borong dagine dagi po saba ore ekka gorome jurok, oi, guri bej, iye no oi parade bujebade tumi. Haron tomar apon de sibe, toma po de, porano dokke hoj peye de sibe. E thik sedokke bhikkhu songhor proti, dhormo songho, Buddho dhormo songhor proti apon dayok jedokke guri jara agon, sigune engi guri songsar. Tui social media-t songsar padi jai song, sa dogane dogane edokke guri, jigun doi hono somadhayo no obo, ini hone hoi hi somadha guribe tui? Inile do hono somadha no. Borong jar darai somadha obo, jibet ekka gyan buddhi di paribo, jibettun ekka idea share gorile ei jagulukkun somadha oi jabo, edokke jinissan sande. Prokrito Buddhor dayok dayika jara agon. Ei se Visakha-i olode Buddho sidu edokke bhante sromono honokkani iyot dele ole Buddho idu juk guri eni te Buddhottun somoi lonei loi edokke hodagan hodonge. Haron se hodagan songsar padi jeinei je onek innocent munissoror sroddha nosto no oi para, onek munissoror Buddho sasonor kolonko no oi para. Egadoje sogol hotte onei oi, ekko bhikkhu hono ekkan abottit iye onei oi. Sara bhikkhu songho jene lanchito no on para dokke, edokke manjottun hoda ujudo enei mon bicholito no oi para. Ei chetona sob somoi bichar rakhte. Bhantegunor proti sob somoi tarar ekkan hodon, bhante oleyo sibe sromon oleyo te je poncho skondo loi baneye, mon poran tattun age, suk osuk tattun age, abot bibot, dukko durdosar bedona, suk dugor bedona bhante oleyo tattun je thai do. Senotte se bhante sromonunor hana dana moddhe amiyo do je oxygen taninei carbon dioxide pele de, se dhoronor nijej taninei nijej pele de. Bhante oleyo do je, amiyo do je puran pula manei na. Senotte prokritir bidire do amiyo tebei bhante oi bili, sromon oi bili. Senotte se bhante sromonor dukkun, hottogan, pire diregan, suk dugor bedonani hobor pande olode jara prokrito gecche guri Buddho Dhormo Songho idu sikkegan bujjon aro sroddha loi ei dhoronor. Senotte Visakha dokke ekko dayika hana dana hoite, poshak porissode hoite, sibor tibor hoite, honna dan gore hole Visakha ma dokke guri buji pacche de. Visakha bile ene batte oggoro upadi no pai. Eto boro bujona shokti meye doye, understanding elo gudige, se dhoronor gyan meye doye, moitri elo gudige. Hajar lokkho koti dayika elak Buddhor moddhe. Senotte se moddheyo Visakhare oggoro upadi Bhogoban Buddho dere. Ei sedokke olode bhikkhu songhor proti ekkan meye doye, hanai danai, tenga poije ei sei gocche, se dhoronor. Jeredi hi guri ta, bhante sromonune Visakhare tarar ma dokke feel oide. O ma, eto sroddhalu, dani, doyelu, Buddho sasonor hitosi dayika. Jeredi apne ap ekkan hojpana moitri bhantegunoro jagede. Ma dokke feel oide. Senotte amono dokke ba sigon sagon bhikkhu jara margo phol hoto hissu no pan ba margo phol pele dokke ye oleyo. Adore okto okto Visakhare ma dagibar mone hoide. Ba ei dhoronor ekkan sroddha, ma dokke sroddha ejede dayikar protiyo olode. Ei dokke gurinei doccho Visakha do te jodi Sravasti thaide oi, prai benne belle siyong dido ba hiyongode do suddo nole belle ole do dhormo desona suddi guri pujo tujo guri aro hiyongot jedo. Hono karone igun olakke biret biret somriddhisali majon, igun olakke bor munichoror bor bor ham tai. Hono karone, hono somoyot ek di din, di tin din ba tin ser din baredi hamotte, business-otte, hono ekkan hamotte jei penei Visakha bile hiyongot ei no pare, ecche ser pach din olo hiyongot no ejette. O, din mane hiyongot jaide Visakha, ekdin no gele jen nahi ekke balok gulon no jaide dok, "Acche, hi no elo mama?" Ekke gurinei. Edokke ekkan feel oide bhante uno. Ade hi helliyo no eje, hudu jeye nahi jara hobor no pang. Seni otte otte ekdin, didin ba pach din no eje. Se baredi aro Visakha hiyongot ejer gorot ene baredittun bicche oi diye. Sadharon amono dokke bhante une bile hengoli gudo gudi gudi ba atto putte din. "O mama ejer gel lunge gi aro." Edokke feel odo. Dayok iye bhante unor hocchon. "Uyo mama ejer gel lunge gi uttu bicche goi edokke." Enne feel odo. Ei sigun olokke prokrito dayok, dayika. Ba jigunor proti denei de bhante unor pojjonto ador, sot bhabona, sroddha, ei dhoronor aponota ekkan hojpana feel oi. Sette moitrir honor ekkan sima nei. Mile ok, morot ok, ei adamme, se adamme noi. Ei sima no thai ar sekkene. Uyo mama ejette hudu jeye. Hoito ekka hengoli hudi ekka huttene ekka isara dinei di. Mama lunge gi ejer huttun birello. Ei dhoronor ekkan feel odo. Ei Buddho sasonor dayok dayika olode sedokke onne. Te aro ekkan jinis ole se moddhettun mui sembe jemon mileunoro ghor giritti ye gom thebatte ai. Hodo somoy jemon Visakha rai dokke ma dok ma upasika ei dhoronor une. Bhante sromonor hono ekkan ei dhoronor Buddho sasonor ekkan iye hala mek jaga dele. Duk guri Buddhore ninei ni jar darai somadha obo sibe idu jedak. Ei tik todrup mileguno edo songsari ba morottuno sedokke, mile ok morot ok songsar giritti dhormo tumi goro, bhante sromon do no. Ei giritti dhormo songsar jinghani hade jebatte oleyo sob somoy hi goro bebarani sigon sagon metarani ekku jindi pai holegoi. Ajkal mile morot mui degonge gorot ekka guri hoda no adile ba ekka hoda song no milile purut social media-t status debakke. Mood off, edokke gurinei. Edokke edokke. Social media status dinedi hono goro problem solve noi eda. In fact, misunderstanding aro baribo de. O, ahi gorot ekka guri oide, siyen do hi mo pudo obo, biret na status dinedi padi dilo. America hoide, London hoide, goda songsare delak to status-an, jigun jigun to hoide so dumo. Te to problem-an solve olo nahi hona to. Jamelagan hodai no mile de do, to nekko loi. To soribo loi, to bobo loi. Siyen status dinedi lamba iye dinedi. Manjore degene hi solve obo to. Ghor giritti to dokkani binoy thai, adorso thai, niti thai. Senotte Migaramata Visakhar bappoi Dhananjay Sreshti, jen Buddho iye appreciate gocche ubode. O goro agun bare nw nida. Abar jabar to dokkani hoda agede. Ekka ukko ei se iye ole sini bej abar jabar jinis ba baredi manye mujunge nw hoi. Family dignity, sor sori dignity, man somman ba nekkor man somman jokke hoti obo, piye hude sen aro joli ude dede sokkene edokke gurinei. Sigon sagon hoto uju hoda batta abot jabot jei miley oye bojanar poredi ekkena hoda song no milile bap-ma phone guribak, ekka hoda song no milile atte boronga phone guribak, ekka hoda gorot ekka guri bojoro sillo ga mile somajjere phone guribak, lamba guri discuss dibak phone di edokke guri. Igunor ghor giritti more suge no jai edokke gurinei. Sodor nijore jonmo donde ma bappun do edo je sara jinghaniyan bek hodani no mili, ei jinissan bujo poribo. More je mo baba jonmo di, mama jonmo di, tomareyo je tomare bap ma agon, bap ma jonmo don. Te toma bap ma un do ei sara jinghaniyan hodagan ek dokke guri mille nahi hona. Je hono ekkan bujonat tujonat je ekkan je no mile hada hatto thai. Thik sedokke bojanar porediyo to soribo loi bekkani milibo ekkan hoda oi no pare do. To sorbo loi ekkan je rokto mangso, ma babo rokto mangso loi tui jonmo oyoj, se ma babor loi hono hodo somoy hoda no mili, views no milon, understanding no mili, icchegani ar like dislike gani no mili. Sodor rokto mangso loi nijor ma babo rokto loi jonmo onei amonor bap ma loi hoda no mili. Ar sor sori loi, mo nekko loi ba mokko loi. Sara jinghaniyan je mui babonge dokke guri je teyo babibo, babayo poribo, seno ekkan oi no pare do. Senotte olode ei grihi binoy suk santi thele olode hodokkani gorot, hodokkani iye hoide sini bej, ei jindi undi berene guri jindi bej jar gora no pore. Ei senotte goro agun bare no nejana hoide. Baro agun gorot no anana. Ini olakke Buddho amolo adorso. Tripitokor moddhe ini senotte lekkon de. Buddhoi appreciate gocche de ini. Oi gurinei. Visakhare tagini bappoi Dhananjay Sreshti. Edokke guri bode dine. Ei sen ekkan. Te sen olode just grihi sugo santitte ekko tips tomare hoi dilunge ai dhormo desonar moddhe. Te sen ekkan, ei je Buddho sasonor dayok dayika olakke ei Visakha dokke dayok dayika. Aro magun olakke, maguno poranani olode bappunor poranot hadileyo hodo somoy tara ektal dege no janon, tara hoi no janon. Iben otto, iben noi de je morottunottun je hojpana nei, meye doye nei, seniyo noi. Ami do pittimir moddhe misunderstanding oyede olode ma bo ibet posaba unore hojpai dokke ekkan feel oide. Actually maguno monani olode aro ekkan norom, tara ekkan dege janon, hoyo janon ekke gurinei. Motto puran sobaboto tara ini ek babotti tara ini olode. Baba je honno pai ta pobore sedokke noi. Babottun bek omohodo puri. Onek somoyot ma bo dok guri tara hoi no janon, tara dege no janon. Sen ekkan mottor sobab edokke gurinei. Ette bap mar proti soman sroddha ekle bhante Buddho dhormor songhor proti ajol dayok jara obak, nijo posabar proti, ei je gorbor proti jettun ekkan sot bhabona thai, ei hiyonganor proti, bhante sramonor proti se dhoronor ekkan sot bhabona thebode. Apon bap edokke guri ejede. Ete Buddho ecche Baganpara dayok dayikane sidu mui protthombar kritoggota sigere gonong aro e jabot do manye ujung agong. Oboidana Forest Monastery do tumi bekkune hobor po, tomaro hiyong, iyen mo hiyong noi, tomar hiyong, bekkuno hiyong, ama hiyong iyen. Emba ekkan hiyong tulir, haja sakkere, son hola sere haja sakkere, doronor guri hagara buyo sere jaro bidire ham arambo gocchong hoi dimo. Senne gotte, gotte, gotte Buddho Dhormo Songho ashirbade mui mone gorong sot debogonor moitri age amattun. Se sarayo borjonor sadhubad moitri amar age. Aro sei loge sroddhaban, sroddhaboti dayok dayikagunor omohodo sroddha aro hojpana ekkan sroddhabana age gudigi. Emba ekkan hiyong ba ekkan Buddho sasonor mongolor ekko punyo hor ami je iye guri. Ar mui do jara bidi, Mo hai hure do hono jon manuj nei, hoi ekko no adamot porong ecchon, ekko ol baji sora hoide sigun dokke dokke gurinei. Mui do olonge ittun 4-5 kilometer jaro bidire. Ade haje bile hono jon bile ekko gorottun bile hiyongottun dagimbe bile o holona ekka idu aide gurinei. Seni ekko manuj nei. Ei sei 4-5 kilometer durot jaro bidire se sini sanni jagat one oyo. Embakkan hiyong tilir dhormo punyo ham je guri. Ei hiyongotte yo olode Baganpara hullegunor omohodo hoi no puri ye contribution sroddha mije lagede. Mui e jabot ekkere mo puranottun ribengottun sroddha loi sottotaganore jaga dinedi mui sen accept gorong, acknowledge gorong. Senotte Baganpara sidu mile morot jidukku je idu agon dayok dayika. Even posabaguno porjonto. Guro, buro, mile, morot, gabucche, gaburi, atbucche, atburi, buro, buri hoite e jabot. ADFM-ot hamor hole gari dige je tumi jeyo e jabot je jo. Se hojpana kritoggotani mo monanot sang sangi puranot Buddho Dhormo Songhore sakki gurinei guri jaga donge mui se acknowledgement-an mui gorong. Ei jabot horoli tulona hole Baganpara sorot, sil tulona hole Baganpara sorot, omuk ham hole Baganpara sorot. Sob somoi tomare je mui lagot peyong, sob somoi je tumi tomattun soyong idugo hiyongot ekkan daitto tomar age, ei hiyonganore suge duge sebar. Sei barayo je hi ami je Oboidana Forest Monastery ham horoj guri, dane dokkine, meye doye, hanai danai, berana seranai, ajone madone, hame horoje je sob somoi toma juronot je toman age je support goro. Ei purananore mui ektal mane appreciate gorong aro sadhubad dong. Sobbe manye no paron. Buddho sasonor gom dayok ole te ei hamani parede. Hudukko manuj do hiyong mondir, hiyong Buddho vihar do palan, hintu ekkan benga guri narrow mind thai tara. Ar mui Baganpara hulle hodar hoda ekkan. Amattun ekkan hiyong age, sot ke ja porette, dorinei ekkan. Mui omuk adamor manuj, omuk adamor ekkan hiyong age. Mui bana ibot dan dokkine gurim be. Ama hamani guri guri noi jer, aro pore ye hiyongot hamot jedung. Edokke manuj deba tumi. Tara olakke Buddho sasonor proti sroddha jinissan widely tara ejo spread guri no paron. Tarar moddhe sroddhaganor sima age, Baganparattun nigili no pare, hoda ai ta ekka. Bile, mui bile omuk adamor dayok, omuk adamor hiyongan mui palange omuk adamor. Ese omuk adamano bidire sima oi roye tar sroddhagan, se bara bari no pare. Sroddhar sima nei Buddho hotte. Edokke guri. Te edokke guri olode ei dan dhormo punyo kormor olode moitriro hono sima nei. Moitri, sot bhabona, pobitrota tor jokke jagibo. Bana iben Baganpara Bajisora bodaro bidire no thai do se moitri do. Tojongano bidire giredi guri thei no pare moitri olode. Osim siyen olode ononto moitrir gun olode. Edi onek manuj agon si. Te mui bana omuk hiyongot, ama hiyongani no purir, ei se ama hiyong, senne no. Bana ja hiyong, of course, toma ma babe buro buri atte borongai, prottek amare amar atte borongai bap ma ekkan sompotti di jeyon. Se sompotti olode hiyong, Buddho Vihar. Jenot jene je ami hoto gihi ghor songsaro jamelat thana, puo side, mogo side, nego side, bado side, habor sugoro side, osugo side, abodo side, bipodo side, hana dana side, songsarot no pureye side olode dayok dayika guribatte. Sei side gotte gotte okto okto mon jaguluk oi thai, family tension e, depression e. O, sei jamelattun ek guridi sore nejene, hiyongot jene je hakkon ekkan monanore santi, niribili peace experience gorongoi olode Buddho Vihar, siyen olode ekkan pobitro jaga. Prottek atte bonongai bap mai hoito amare edokke gurine punyo por, santi por ekko hudi jeyon doi. Ei se bap mai di jeye sompotti, buro buri di jeye sompotti, do ei hiyong Buddho Viharani ja hiyongottan do hamakkai rokke gora puribo amattun. Siyong de puribo, habor sugor, hame horoje, abode bibode. Ekkore somoi to gurine hodo somoi goro haman helle bekka bek guri mone oi olode. Se hiyongo haman gora puribo, somajo dhormo haman. Ini do sa puribo, puribo. Hintu bana mui omugo adam, omugo hiyongo dayok kinette, sei omugo compound-o bidire te simito oi no pare gecche guri prokrito dayok ole. Prokrito Buddho sasonor dayok ole Buddho sasonor mongolo ham jidu jidu soler, jidu jidu gotton, sidu ekka bol dena oi, dane dhorme ok, dan dhormo guri no parile heyet suk age ekkena ham bol dinei di ole. O, sittorot ham ole bol di no parongor loi mui, ittorot. O, benne belle Buddho pujo gotte, pholona dagir proti ekka moitri bhabona gorong, emba ekkan punyo ham gorodon. successful odok gome dale. Ei mono sot bhabonan gurinei guri do punyo hami pare ekko manuj. Siyen olode ajol dai. Doccho bana ami omuk adamot, omuk dayokkunor proti bana ei dhoronor jodi daitto odo bilinei. Te bhante sromonor jidokkeri sima nei. Jemon amano dokke ama ei bhantegun Bagan Parayo dhormo desona dibek, Tripurayo dibekkoi, Mizoramot o dibek, dejot o dibekkoi, Arunachalot o dibek, puran bola mongolotte. Burma bhantegun jodi bana Burma sidu siyong oye thedak, ama Bangladeshot jodi Chittagong Hill Tracts-ot Burma bhantegune dhormo sige no didek ki, Theravada pure Buddhism. Sei Chittagong Hill Tracts-ot jodi paroneo jodi ama Mok bhante dagi jodi idu jodi Mizoramot jodi dhormo hormo sige no didak ki, babi sode ekka ami hudu hodongo. Edok gulon hui hudu hu, telo onyo dhormo lolong undi de, paro long undi bekkun. Balakke do Burma bhantegun, Arakano bhantegun, Chittagong Hill Tracts-odi somi Mizoramot ecchonde. Ekka mone mone babi sode. 40 bojor agedi Changma bhante prai hom oi. Ami sigon thakke yo je home lakke, 30-35 bojor agedi yo home lakke, ikkunu ektal Changma bhante oleyo. Sei Buddho sasonor dhormo ekka hoda batta hom janileyo. Eto hosto bittori gom ekkan hebar no elo, sokkene gom ekkan sebar no elo. Honna amare dhormo sigedegi? Ami hi gome seba guri pacche, 40 bojor agedi bhante sromonore? Nahi gome ekkan siyong di pacche, adibar pottano no elo. Ui ranye sabe sabe, jum sabe sabe, hon juri madadi, dudugu madadi udine, obola dudugu madadi purana oi, edokke elode. Mok bhante dagi hosto gocchon nidi o. Sei Mok bhante dagi jodi bana Burma sidu do, o Bhogoban, ama dokke gorib gonyo adam Burma sidu yo age. Mone no hoccho Burma sidu je bekkun majon sini ono. Ami jedokke guri ei Bagan Para Baje Sorat jedokke guri gorib manuj agi, edokke goribo adam Burma sidu yo age. Hintu joto gorib odo san na keno, tara Buddho biharan je rajbari dokke de. Burma-ttun hiyong, goda Burma-gan bongo oi tumi mone hole. Je jedokke gorib dukke hosto guri tara alu huju guri heleyo. Tara Buddho biharan je rajbari dokke dol guri banebakke, Burma-ttunor eto sroddha iben olode. Sei Burma bhantegun suge sugi jodi thedak bilinei, Burma idu sara jinghanigan suge suge jinghani hadi lakkon. Ecchonde tara dema demme jaro iye mogorami, oja iye, ojaloi ber punnere dokke, edokke do ama Changmagun. Ikkunu bala iye ittun. Agedi aro ittun bej. Bhante sromon gora do dile janar loge loge gile ujei bani loi donde Changmagune sedokke omi jatoi. Se manye hiyan jodi bhante sromon seba guribek, he sroddha guribek. Senne jagat hosto de hosto no one boccho no. Se Burma bhantegun tara dejot rajbari dokke hiyongot no tenei amare dhormo sigedon hini. Iben olode ononto moitri, ononto koruna. Amar proti moitri jakke de. Sot bana Burma bidire sime oi no tai tara moitrigan. Ononto koruna jakke de. Ei manuj dhormo hormo no bujje gurinei. Munichoro jinghani bili, munichoro jinghani panar poreyo. Buddhor sikke no pana, sil somadhi hoda suni no pana, Buddhor dhormo hoda ekkan suni no peye guri, ei mokko lolo, pobo lolo, jibo lolo, senne bade Buddho dhormo suni no peye bade mori jana oi mane, oring songora more para bili. E Burma bhantegunor sip purette, hi oring songora more para, morana dhormo neye jinghani. Edokke oring songora more. Dhormo neye jinghani, oring songora dokke poju pokki do. Oring songora olode tarar pet puri, amattun o pet puri. Oring songorattun dor boi age, amattun o dor boi age. Oring songorattun olode tarar, tara olode puo pudon, iye, so pudon, munichchore olode ami puo pude. Oring songorayo gum jan, amiyo gum jei. Te tarattun hi nei oring songorattun? Buddho, dhormo, songho soron nei di tara. Ama dokke munichchore dokke poyo pudon, bado han, gajo han ai tara pet puride tara jenan. Dor boyo age, gumo jan, soyo pudon, neng mogo trishna tarattun age, bekkani age. Amattun o siyan age. Ese hotte munichchoro jinghani panar poreyo olode Buddhor sikke suni no peye gurinei ene ebatte jinghani hadana mane oring songora jinghani dokke. E korunaban bhantegunor, doyeban bhantegunor iye jakke de. Uma, eto manob, trisoron nei gurinei guri jinghani hadana mane. Jinghanit ene batte sudo atti, ene sudo atti jai oi para jinghanir moddhe. Sipure para. Ei bhante soromon ene dena amare dhormo sigeyonde. Senyotte te ama sojatittun bhante soromon oyon, amiyo se poredi oye. Te na ekko Changma hodadi pang pang hodore hodore dhormo hoda ami sunibe. Ei Bhante Soromonor jeyani bana ekkan adamot simito oi no tan tara moitrigan ononto. Ekkan parat, ekkan rejjot, ekkan dejot tara simito oi no tan. E thik sedokke prokrito dayok oleyo bili, bana mui omuk adame, omuk hiyongan mor sana, mui se bala no pariman, mone guribe jokke Buddho dhormor songhor proti sroddhagan tar ejo ektal gobir noi. Moitrigan ejo gome noi, je understanding noi. Nijo hiyong Buddho Vihar sanar porediyo, aro Buddho sasonor ham jidu or, jedok guri bhante boi sara iyet jidu pare jidu dhormo prochar gore, sedok guri dan dhormo suge duge bhante soromonore sa porede, e jabot bagan para dayok dayikagunor proti senotte mor kritoggota. Tomar je sob somoi mor proti ikko sob konar hojpana moitri dane dhorme hame horoje elo. Ja hok, sen sitto aro ekkan jinis. Te tomaro do ekkan hiyong age o, agedi do tumi baje soran dare ek loge theda. Ja hok, tumi ekkan ei adamot ebakko village council age. Te ibot hudukko poribar agon de upasok bagan para moddhe? 200 do oba. Ito 200 do ugure agon do. 200 do ugure ago tumi. Te 200 do ugure ago, tomar bhaggo hudi utti, hiyongo ekkan baneyo tumi, toma iyet ei dokke gurinei toma under-o gurinei guri punyo hormo gotte aro bej jut oye tomar. Te ei hongan tulibette ole hi gora poribo? Aro ektal guri ham gora poribo amattun. Je jingiri pare gora poribo. Onek somoyot hajar tenga, lakh tenga dibette amar onegor saddo no thai. Heganot sukkon dele hamot do jei pare. Gecche gecche dharmik manuchor hamot jana, hono rokom somajjan palatte manuccho hiyongot jana, aro sroddha nide manuccho hiyongot jana alada alada age je. Sroddha nide manuccho date ekke 10 bar ham ole bana hono bar sari no patte. Ekkere mane murubbiye turubbiye dhoribek, bojong hoda hobak, ese hobak, hoda judo oye nette somajottun bar guri dibekke, ene hono bar ebode heye sam pure pure sibe. Sroddha neye manuj. Aro hudukko ane sittun ekka utto. A somaje no maje hono ekkan iye hobak, edokke ba enne guri agong adam parat. Seye ole ja puribo. Aro sittun ekka sroddha agede sigun. Adam parat hamor tamor sibur dan obo, ei sei maigodi jani don ole, gor baini ekjonor jog ole ekkere hamakkai ebak tara, ekjon ole ebak gorottun. Gecche gecche aro bej sroddhar gobin tara hingiri ejonde. Tara ekjon noi jon gor baini. Idu jani di oi do, gor baini ekjon ekjon hamot eccho, sele dalabo, ese dalabo. Gecche gecche Buddho Dhormo Songhore jaga diye manuj hingiri hamot jan tara bana poribarottun ekjon no jebak tara. Ejatte hille je hiyong ham obo, sorgo alo Buddho Viharot. Slab dalai obo, madi haba obo, hissu ekkan fill up gorana ham jokke obo. Gor baini ekjon ekjon jani dileyo. Te debotte ejette hille amar hi ham age? Ama gorot nekko mokko dijon agi, po agon dibe, ji age ekku. Bekkune ami ujulo ujulo oye pajjon manuj. Hille do hiyongo ham age, te gorot hi ham age te se bode? A hille do gorot settoman ham nei bana, battun rani ena hana ama gorbo unor ui. Sonibar ager oi, especially ami, especially pabiligo ham robibar ekka bej dagi jot bekkun manuchun hali than dokke. A hille dokke hiyongo ham obo, ama gorot pajjon manuj agi ba sojon manuj agi. A he gor baini ekjon hamot jana. Jehetu hille gorot hono jon ham nei, muiyo agong, mo mokko age, po dibe agon, ji dibe agon. Ekko manuj barani ete nei de, bagigun bekkun jebonge. Gecche gecche sroddhalu manuj edokke guri hamot jande. Ama baba dagi edokke guri sigeyonde hiyong hamot jande. A hille hono bui suloyo nei, dan nagayo nei, hono jum suloyo nei, hissu nei, iskulo nei robibar. Ai dukko manuj hitte boi theba, ma ma se manuj edokke hodo baba. He ma ma padam mara mara sela, gorot hi boi theda. Bekkun jeba bana to ma thebo nole to bon no thebo. Siyong rani ye ba bad rani ye. Bekkun hiyongo ham na sen ama ham na. Bek gele jadi hure bongoi. Sot hi aro gor baini ekjon dijon. Edokke gurinei hamot eja puribo, ujjogi puribo. Te murubbi turubbi do ecche ham tam thanai hoito energy ejo ham bodu todu udo nai. Morottun bej ei no paron sombhoboto. Tara ei dak tara ei. Ei je amar je energy ejo ham age, ini loiyo songsaro hamani bek hiyongo ham hoide adamo ham. Gome gulli hissu bagi no thebo. 200, 250 family mane ekko sadharon adam noi re Bhogoban. Songsaro hamani icche thele sroddha gurinei ekota thele goda hamani ekkano nei guri guri paribo de ibot. Edokke guri guri paribo. Mui hedokke example dong, hedokke gurinei. Ei ebot ekko upasika bo age o, ibe do ama bon pore iye upasika bo. Te Lari Bengo adammi. Lare beng ene batte nang gocche de, tara ta baba dagi adaman lare beng dagonde. Ami hi dagi de? Olabo adam dagonde ai Changma iye. Jehetu olabo adam. Ekko guri manuj Lare Sondro, tara attobo nangan Lare Sondro, ei ubasika bappo nangan, bor puroni amologo manuj, giritti ana dokke gom, ekkore mon puran. Lega pora hom janile olode jara yo mon puran ekkore ega pora dokke manuj. Ekko guri manuj olode Lare Sondro. Tattun elakke sobo satto posa ba, iye ubasika bo iye ta attobo hoda iye hongotte mui. Lare beng hono bar jeyo, ami deno sorat, e uledi ole sora, e uledi Lare beng. Sidu ekkan hiyong age ekkunu. Dol iye. E se Lare Sondro ekku guri manuj ekkan dangor buyotte do sobo satto posaba oyon. Sittuno ekko posaba Bangale jidu mokko sandi umor dagi mabo sibe onyo adamot bagigun sidu. Ta ji jamei gurinei paccho sobo puo ji jamei loi edokke guri thedo. Te sigunottun jonottun serbo paccho, paccho sobo posaba oyon aro. Tar mane pojoj 27 poribar, pojoj kete 30 poribar oyon, nadini ar posabai tara ekkunu. Ekko munussorottun paccho sobo puo, poji, e sigun paccho sobo gorone jonmo ene paccho sobo nadin pudene pude pojoj kete 30 poribar oyon de, iguno tara nadin obolat pocchon. Sigune ekkan hiyong tullon de Lare beng gurine guri se Lare bengot. Lare Sondro enette puroni murubbi e dhoronor adamor mane iye bolone, e hugiyune Lare beng nang boji donne, Lare Sondro adam edekke gurinei. Ekkan hiyong tullon de ekko debagoi tumi bej purono no. Buddho mondireno building, bhikkhu abajo building, a program togram ole bhante soromon ektal jebatte thebatte dala guri ekko hall baneyon de, sibe yo skirting goda pakka gocche. Aro ubo bhante soromone siyong hebatte siyeno building banebatte pudo pada temmang gotton de. Ekko munissoror puo pottun nadin oyon de, ekko pudino bagot pocchon de ebarot. Ekkuno hoito 30-35 poribar oyon, pudinuno dangor onei oi dokke gurinei. Babi so, ekko munissoror bongso ek poribaro manuj jaro oi. Sittun pach poribar, so poribar oyon posaba moglone loi. Te sittun aro nadin posaba onei oi tara 30 poribaro haja hacche oyon doi. Sigune ekkan hiyong paladon de. Te agedi do ami deno sora Lare beng ek dokke guri lak, te adaman durot senotte otte tara yo ekkan hiyong banyon guri. Mo baba dai adamot sidu yo pocchon no. Ala je 50 khet poribar soyong deno sora mo baba dai adamot. Bana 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 dibe sagori bola sidu. Sagori bola sidu nei, idu do je nei hole yo balukko dan. Siguno poji. Mo bei ekko aro ekko olode je tarar bei iye sandi moi Gobal Daj. Rebandoro mo pobo edokke gurinei. Sagori bagori nei sidu manuchor dugi esido manuj edokke gurinei. Te mastor elakke sibe Bimal Kandi, Kosol Babu salabo, sibe nangano Bimal Kandi, pension je jai te idu porong oye ikko bana. Edokke buijum guriye edokke dukke mane. Tobuyo do ohongkar do noi. Baba dai adamot olode Buddho Vihar, Sura hoite Desonagor goda building baneyon. Te bhikkhu bhantebo thaide siyong haide seniyo skirting song pakka gocche. Sigon adamot lakke 50 khet poribar ai dokke guri. Te bhikkhu abas ekkan tulodon aro building gurinei guri aro slab dibette tokto adon parapang tarayo. Beam tim post beam didai boi agon. Te siyen do ekkan. Iguno iyen bek aro Bhogoban. Ekko munissoror puo pottun nadin oyonne. Sei Lare bengo hiyongan dol birbicche. Bhante debar sanitary toilet hoide bhante debar so bek building-or hiyong tiyong bek gocchonde. Babi sodon. Ekota tele, sroddha tele, edokke gurinei ujjogi ekkan jinis tele ekkere parede. Di sot poribare guri no pare para ham hissu no tebode, so tebode. Murubbi, aro adamor lega pora pare, ye hoi ekko jodi song ole, bagi bekkun song ole. Sigon sagon manuchun eneyo sogon, sigun hodeyo jut, sigun andeyo jut. Ei adamor murubbi village council-o manuj, lega pora pacche hoi ekko, officer hoi ekko. Ekke beng oye bagan paraganot, 12-14 bo manujo jodi egottor ole, bek hamani oi jabo edokke gurinei. Senne ekkan chetona lagibode olode ham gotte. Onek somoyot mui 1000 tenga di no parongor, hamor hole do uje jei parong na mui. Ei sroddhagano tha poribo mile morot bekkuno. Bekkani oi jabo, tumi do ekko punyobor punyo. Buddho atto, Buddho asonan gome guri baneyo. Acche guri do ei bhikkhu abassani iyegan oi gelegoi. Desona goran do aro tinno tinno post dile obode, bor desona gor oi jabo. Sokke ham berai padol oi jabo oi tomar. Senotte hamot tamot ejana hole jadi guri eja poribo. Te bhante soromonuno idu ole mor ekkan advice aro. Mui bhante soromonuno idu, idu thago ba je kuno mui bhantegunore honge. Jigun apon siguno idu. Manuccho ye Burma sidu dugo dokke dayogo sroddha loi idugo sroddha no mije. Burma dayogo sroddhar 10%-o jodi idu thedo bilinei manuchunor ei hiyonge dokke guri no telo. Jehetu amar dej bak, jat bak, porompora, ami Hindu, Musulman, hugi loge, Christian loge teye manuj mon urgo urgo ye. Dejo munuchoro sroddha loiyo, idugo munuchoro sroddha no mijedi hame horoje, edokke gurinei. Ami olonge jar ye jongoli, jar mo loge teye manuj edokke gurinei. Senotte dayok dayikattun bekkan aja guri no pare onek somoyot. Hi gora pore Burma sidu do bhante ye tara ei hiyong mondiro side goriyo no pan tara. Amonot do cement-o side, rod-o side, horoli side, senotte do guj dinedi horoli tulo ebange mui nole. Burma idu hono bhantere no deba tumi, engori sil bor, horoli bor. Dayok, amar do iban 8-10 jon guri te paron ama hiyonganot. Gelle barot 15 jon bhante gorba ecchonde hudu jaga dibong hobor no peye. Iben hole oye gai gai guri dibekke dayokkune edokke gurinei. O bhante dayok do hi jaga hadatte oide na. Gorba gorbi ele nala ijjodot poronde na ama bhantegun. Bhante oleyo je ekkan amaro je ijjot pijjot thai do. Bare ugure jokke berebongoi mane sonmane dokke gurinei hoto manye seba pujo goron. Idu ene hi agoni salan bangi porelloi, mudo salan nei, sinde baj. Gum jebar jaga nei ole. Je bhantebo oleyo je ekka ekka lajai, se do ekka henne ekkan pai bidiredi. Hajar sonyasi oleyo. Te dayok dayika tara gai gai banei don didi Burma idu olode sedokke gurinei tara idu. Jol hora no pore. Hon cement-o side, luo side ar pattoro side ar horoli side sidu gora no pore. Hintu ama sidu gora pore. Ama Changma jagat olode ek ole sroddha padol. Te bej gurinei ole gorib bilinei no ene sroddha padol ami olonge. Senotte bhantebo hissu no oleyo bile hi unu age, siyen sene se bile guri dibekke idu harai aja guri para no jai, senne dayok neyo idu. Senotte hi gore bhantebottun ekka ujo pore. Aro hi gora pore, ekka manuccho song pora pore de bhante soromon oleyo, gicche gurinei. Ajone made de hoda batte ekke guro loye guro loi, more degone guro loi sondo madi madi thange. Ei gurogune ye ham guri dune more, edokke gurinei. ADFM-ot emma ba ham gorir. Jedokkani heyedi physically guri paide hamani, 85% ham olode more gabucche poja pai guri donde edokke gurinei. Burogune do tara buro manuchchune adu dhatte je diabetic pressure ada mora tara. Thele hoi ekko tenga dan goronde, tenga dan goronde iye buro oi. Ham goronde olode je posa ba gabucche dong ole nuo nuo bo loye bo jeye iguno je gabucche pagot mije jai de ai. Edokke gurinei guro loyo ekka song pora pore jibonot jodi bhante oneyo jodi nirban jebar olode sangadik guri gajo bidire jaro bidire tha puribogoi. Ama hamakkai serious ekko manuj iye golle. Sitturo jodi jei no paile hiyongot tene teyo jodi hiju ham gorim jodi bhantettun icche thai de oi. Dayok dayika loi communication gorana, guro buro loi song gorana, ei jinissan hamakkai sige poribo. Nole noi. Burma dek guri huji huji ei bhante omukkun osubide gorette siyen sebak guri dayok hom ama sidu. Edokken. Mui do ei jabot ham goronge ye so tumi emba manni. Se 12 bojocche, 13 bojocche guro loi aja acche guri berange uma. Aigune no ole amo no oi aro. Gandhi Mela oyede, Gandhi Mela oyede, ye toma idu mui. Gandhi Mela sai jide, mui no sangi. Sokke do amar okkore beam dalai dena, slab dalai dena somoyot. Mo pickup-an do em mui. Bun guri sulo adorbo guro tuli anonge. Bajesora hiyonganot iri dong iri guro gunore. Tengayo dong sot 200, 300 tenga dore do onole. Guro do tara monano purok. Dine rede babona goron nirban jaboi, nirban jaboi ole elle jebakkoi bek gurogun senne oiyo senne. Te tara monano ekka pale dibette mui hi gorong, moi do ham bol lonne de sidu. Dine rede ham, moi do no puroi. Moi do tele leng ole yo ham guri pai, han ole yo han guri pai. Gandhi Mela solette bagan bara mattot guro do mone hoi. Rede ejonge mui tara batte puronde sidu ham tam guri tara batte puronde sidu 7ta baje. 7ta bajinei jugulede jugulede 7:30 eladdonge, idu 8ta baje mui idu lungong giri. Em tenga 200-300 tenga dore dim dong ole pocket money ei je guri aro. Bajesora hiyongot olor guri boi theng mui soron doi tara. De jogoi 10ta bajile eba goi je mattor 10:30ta bajile eba goi. 10:30ta baje song Bajesora hiyongot je boi agonge mui garigan thoi da olor guri boi. A guro do. Hakkon hijik hajak guri garai dulonot suri jara palle palla ebakkoi. 10ta, 10:30ta aro lungondi. Put guri jebong aro ami ADFM gum jebakke benne borole ham aro. Ingiriyo gora hocche de mottun ham. Ini magana noi do. Senotte gurore ede hedokke gurinei, burore hedokke gurinei, ekke song pora pore de nole ham noi di. Edokke. E time an di palle noi. Mo dokke manuj pocchon noi. Eto ham nole eto sohoje otte ne. Edokke ne, senne guri olode guro loi ole yo ekka manuccho time de parede. Ai ei jinissan alsi golle iye no ole ekkore hosto adamot mane ham guriye hom dan de hiyongot. Edokke gurinei. Siyen ekkan jinis ai experience. Ja hok, te dayok dakkogun bejo do nei ar, 11ta bajilogoi. Siyong haide okto ye 54 oi jeyegoi. Ekko dine sedokkani hoi para jaide iye noi. Tumi gom buddhi jone oi, sroddhalu dayok one oi amattun tha poribo. Ghor gihitti palana, pojaba palana do ini jonme jonme guri eji. Se sere sere mokko molo, poboi hoda no sunette, pudobo mori gelagoi, nadinno molo, se sere sere osuk bisuk. Ei jonme jonmantor dukkani do umorbo amattun age. Bana iyo jingani noi, ageyo guri ecche ami. Se sere sere muktittei, punyottei time di parna, iben olode. Se hotte dayok dayikayo ei jara tara yo iye agoni aro, ama po sabaunore sigonottun dori sige poribo. Ghor giritti dekke sigonottun dori sige poribo de hodokkani dhormo tormo aille. Hiyongot tiyongot jara hom ejon, mon urgo urgo thaidi. Se hotte gecche sroddhalu manuj obak hiyongot je eja porede, eja jaide. Hodo somoy bhante soromon gorot dagana. Hiyongot Buddho pujo, Tuddho pujo or ole do ubu jubu guri manjo loge ene bondona guri gara jai. Nijo gorot hodo somoy bhante jodi phang gurinei siyong dan guri palle, sutro suni palle sokke nijo goro haman nije gora pore. Buddho pujot jangor hole do hoito Buddho pujo jugulani, siyongo jugulani mui no golle onyo manye guribek, siyen ekkan aja thai. Nijo hiyongot bhante dibe siyong habem nijo gorot, nijo Mongol Sutro sunim hole se hamani nijottun gora pore. Sokke te se posabagune hobor pande, "O, bhante siyong habade do edokke gora porede nahi, edokke gora de," posabagune sokke siyonottun dori Buddhist culture. Burmese-unor tarar ekkan iye agede olode, tara bhante soromon hiyongot dagi dagi bojore somaje ole ek dibar ole bhante soromon hiyongot phang goronde tara. Siyong haban doi de tara edokke guri siyong dan goronde. E se loge loge tara nadinune goro ham horossani se bhante ele hi guri pai, hi no guri pai. Sedokke suddo no paile ekke bojore ek dibar do habebak tara bhante ekke. Nei de sibeyo sedokke guribo. Ar tara do prai maje sane. Bej gurinei tara hiyongot siyong tiyong dilegoi olode sidu do bhante soromone pindu soron goron. Hiyongot siyongot aro bare dilegoi olode tarar aro gorot habe palle tarar se sroddhagan ekke aro tarattun puranot ilo edokke gurinei. Iben ole Buddho iye ar olode ek olode bhante dagi ama gorot ejon ekka punyoban manuj bere lagi gorot ekka gom lagegoi. Sutro pat guri don siyen ekkan. Ham horossaniyo amono loge loge posabagune iye hobor pan. Te se dhoronor ekkan Ponchosil Tonchosil lobatte sini soittedi punyo. Visakha amolot no deba tumi Sutro Pitok porile. Visakha idu bili prottek bili edokke somoyot bile Visakha 500 bhantere gorot daginei siyong habai de. Visakhattun hi tenga poije obab elode na? 100 gabur lonei loi hiyongot do baredi patto hoite siyongani. Gorot anile gorot siyen ekkan alada dhamma vibration, siyen ekkan moitri, ekkan dhormor ekkan environment create oide goro bidire. Senotte okto okto bhante soromon hiyongot phang gurinei guri gorot siyong habanagoi nejana, ei se jinisseniye sohittedi help gorede olode gorot ekkan pobitrota ei dhoronor ekkan ragebatte. Ei Buddhist culture-ani ei iyeganiyo amattun sige porede ai Buddhist culture iyan. Ja hok, tomar bekkunor mongol ok, suk ok, sejedi aro Buddhore, dhormore, songhore, ei bhante soromon dene bang amar je bhikkhu songho agon tara sidiyo bondona, bagan parar adamor mile morot guro buro bekkunor proti mor ekkan kritoggota je tumi e jabot toma hiyongano barayo ittun jene je pocchono ama oboidanat sob somoi suge duge abode bibode hame horoje dane dokkine hojpana je ama loge royo, ser protiyo mor kritoggota janang mui, sadhubad janang, moitri janang. Ei punyo phole tomar jonme jonme dharmik ma bap, dharmik posaba pedagoi, dharmik nekmok pedagoi, dharmik rajar susason pedagoi. Sot sot hajar hajar bhikkhu sromon seba gurineyo dhon dolodo obab obijog no dedo tomar. Buro buri bap ma hoto dukke mane seba gurineyo pocchono. Icche puron oi song dhon dolot tumi soyong nije bhog gurineyo pocchono. Tenga poije obab obijog no deda. Dhonosali, bhogosali, sompodosali, somriddhisali. Mon poran ongo protyongo bekkani dol odo. Pagolong nagolong, mada harap, ekke atteng sini bikolango. Enne jingani tumi lagot no pedagoi. Jonme jonme emano hule, predo hule, osuro hule, norogot tomar jonmo no odogoi. Jonme jonme mane hule geleyo tojim puro mane sompotti, debo hule debo sompotti. Sittun bej aro Buddhor sroddhar sompotti dhormogan palibatte Buddhor sikke tumi lab guri dagoi. Jonme jonmantore sugi onei, sorbo trishnare hoi gurinei, bobo songsarot jonmo jora bedi moronor sorbo dugottun mukti onei oi. Tomar amar bekkunor nirban lab ok, ei kamona guri mo hodagani bot thum gorilung.